Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Devita Lutfia Pratiwi, NPM akhir 073 dari program studi administrasi publik kelas bela negara G206. Di sini saya akan mempresentasikan hasil artikel yang telah saya kerjakan untuk mengisi nilai tugas mata kuliah bela negara EAS evaluasi akhir semester dengan tema implementasi nilai-nilai bela negara sesuai dengan keilmuan dan keahlian program studi masing-masing. Di sini saya mengambil judul peran administrasi publik dalam membangun ketahanan nasional melalui tata kelola pemerintahan yang bersih, efektif, dan berlandaskan Pancasila. Langsung saja, untuk artikel ini saya membahas administrasi publik itu berperan aktif dalam membangun ketahanan nasional melalui tata kelola pemerintahan yang bersih, transparan, efektif, dan berlandaskan Pancasila. Pemerintahan yang bersih dan efektif itu menjadi sebuah fondasi negara yang stabil dan sejahtera. Tantangan hari ini tuh masih terlalu banyak ya, seperti adanya korupsi, birokrasi yang masih lamban, dan kepercayaan publik, legitimasi masyarakat terhadap pemerintah itu masih sangat minim. Dan administrasi publik dan ASN itu menjadi sebuah aktor penting dalam memperbaiki sebuah tata kelola dan menjaga kepercayaan masyarakat. Dan di sini saya tekankan, nilai Pancasila dan bela negara itu harus diintegrasikan dalam kerja ASN dan sistem pemerintahan. Administrasi publik itu mengatur bagaimana pemerintah ini menjalankan pelayanan publik agar efektif, efisien, serta selalu berorientasi pada kebutuhan masyarakat. Dan untuk mencapainya, pemerintahan saat ini tuh menerapkan teori good governance, yang dimana prinsip-prinsipnya ini ada transparansi, akuntabel, efektivitas, efisiensi, serta partisipasi masyarakat. Partisipasi masyarakat ini sangat ditekankan karena semakin banyaknya warga yang terlibat atau berpartisipasi, semakin meningkat pula legitimasi masyarakat ini terhadap kebijakan dan kualitas pemerintahan. Peran ASN di sini tuh merupakan pelaksana utama administrasi publik, karena ASN itu harus berintegrasi, disiplin, bermoral tinggi, berprofesional, serta berdasarkan sistem merit, rekrutmen, promosi berdasarkan kemampuan, bukan nepotisme. Reformasi birokrasi ini juga diperlukan, misalnya sebagai penyederhanaan layanan, digitalisasi, serta penguatan transparansi dan akuntabilitas. Selain itu, ASN itu harus berpegang pada nilai-nilai Pancasila agar pelayanan publik itu tetap adil serta berorientasi pada kepentingan masyarakat luas, bukan hanya sebagian golongan saja. Clean government melalui digitalisasi dan inovasi pelayanan publik. Bagian ini tuh menjelaskan bagaimana digitalisasi itu memperkuat pemerintahan yang bersih atau clean government. Digitalisasi untuk transparansi itu diperlukan. Sebagai contoh, inovasi digital seperti cashless government, e-government, e-procurement, dan layanan publik digital yang bertujuan mencegah manipulasi anggaran, meningkatkan akuntabilitas, serta memudahkan masyarakat dalam mengakses setiap layanan oleh pemerintah. Pembenahan budaya birokrasinya. Transformasi birokrasi itu tidak hanya soal teknologi saja, tetapi juga perubahan mindset dan integritas aparatur. Ditekankan pula konsep agile governance, yakni birokrasi yang cepat dan mudah beradaptasi terhadap setiap perubahan. Jadi pemerintah itu harus bisa langsung mengimprovisasi setiap kendala-kendala kebijakan atau keputusan dalam setiap keadaan yang dilewati. Contohnya yang ada saat ini tuh, yang inovasi yang dijalankan oleh pemerintah ini ada OSS atau Online Single Submission, yakni mempermudahnya perizinan usaha oleh pemerintah lewat online. Atau ada juga e-budgeting dan e-musrenbang, yang dimana di daerah ini untuk memastikan perencanaan dan anggaran ini lebih transparan terhadap masyarakat, serta apabila transparan jelas akurat. Diharapkan akurat.
Yang selanjutnya ada ketahanan nasional dan bela negara. Bagaimana ini menegaskan hubungan antara administrasi publik serta ketahanan nasional. Yang pertama, ketahanan nasional. Ketahanan nasional ini mampu menjadikan bangsa menghadapi ancaman di bidang baik ideologi, politik, ekonomi, sosial budaya, serta pertahanan keamanan. Ketahanan nasional ini tidak hanya berurusan tentang militer saja, tetapi juga di dalam melibatkan bidang-bidang yang lain seperti di bidang pendidikan, diplomasi, budaya, serta partisipasi masyarakat. Yang selanjutnya, pemerintahan yang bersih sebagai pilar pertahanan. Pemerintahan yang bersih ini selalu akan meningkatkan kepercayaan masyarakat, memperkuat kohesi sosial, mengurangi konflik, dan menciptakan stabilitas nasional. Karenanya, tata kelola pemerintahan yang baik adalah bagian dari pertahanan negara. Yang selanjutnya itu ada peran ASN dalam bela negara. ASN ini disebut sebagai sebuah garda depan pertahanan non-fisik. Bentuk bela negara bagi ASN ini meliputi cinta tanah air, loyalitas Pancasila dan Undang-Undang 1945, bekerja profesional, disiplin, anti korupsi, serta melayani masyarakat dengan integritas. Semua ini berkontribusi langsung terhadap stabilitas dan ketahanan negara. Kesimpulannya dari artikel saya, yakni administrasi publik yang baik itu merupakan fondasi penting untuk menciptakan tata kelola pemerintahan yang bersih serta efektif. Tata kelola yang baik ini mampu memperkuat kepercayaan legitimasi masyarakat terhadap pemerintah, dan pada akhirnya itu akan memperkuat ketahanan nasional. Digitalisasi, inovasi, serta reformasi birokrasi itu menjadi strategi utama karena untuk mewujudkan pemerintahan yang bersih. Nilai Pancasila dan bela negara ini selalu harus menjadi sebuah pedoman bagi ASN dan seluruh masyarakat. Peran semua pihak seperti pemerintah, ASN, mahasiswa, peneliti, dan masyarakat stakeholder ini tuh diperlukan untuk memperkuat tata kelola dan ketahanan bangsa. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.